Désa Pakraman Batur ngamargiang pucak karya ring Pura Jati, daweg rahina Anggara Paing Wuku Pujut. Pejawali sané kamargiang ring Pura Jati madué tetujon nglungsur karahayuan saha kasukertan jagat. Daweg rahina dibi kamargiang pujawali ring Pura Jati. Sadurung pucak pujawali karya kadulurin antuk makudang-kudang dudonan upacara, minakadi pujawali ring segara saha mapapada. Sasampuné samian pulapali upacara mapapada puput, wau kamargiang pucak pujawali. Upakara sané katur ring pucak pujawali marupa soroh bebangkit. Karya pujawali jagi katuran nyejer salami tigang rahina, saha rahina inuni sampun kamargiang panyineban ring Pura Jati. Jadi, rahina mangkin sané patut Ida Betari katuran pujawali ring Pura Jati. Jadi, mangkin ring tanggal 13 Bali, utawi malih kalih rahina purnama, dadosnyané rahina mangkin, Ida Betara katuran pujawali riki ring panataran ring Pura Jati. Jadi, sadéréng katuran pujawali, karinan antuk bakti papadah tos. Puniki papadah tos puniki wantah punika aturan saking umat sareng sami, saha ipun polih saha ujar-ujar naur sesangi. Kesempatan sané becik puniki ipun maturang wus katuran bakti papadah tos, wau Ida katuran pujawali. Upakara piodalan puniki paci-aci Ida Betara wantah mangkin dados, jadi yang kamargiang wantah sorohan pabangkit. Jadi katur ring Ida sareng sami kasarengan antuk paraka rai sané patut nalar malinggih-malinggih riki ring Pura Jati Batur magenah ring Désa Pakraman Batur, Kecamatan Kintamani, Bangli, pamekas ring sisi kelod kauh saking Danu Batur. Pura irika wantah pinaka silih tunggil pura pasanakan saking Pura Ulun Danu Batur. Karya pujawali irika kapuput jero balian désa. Ring pamargin karya pujawali, krama kaaptiang teleb ngrestiti bakti, mangda jagat Bali sida santi jagadhita. Berapa hari niki nyejer? Nyejernyané saking tigang rahina, dados sampun kalih rahina Ida Betara sampun linggih driki, rahina sané bénjang sampun mawali malih ring payogan ring Pura Ulun Danu Batur ring luhur. Kapan titiang, ngiring Ida dané krama umat se-Bali sareng sami ring dija pun magenah ngiring sareng sami ngrestiti bakti ring Ida Sesuunan. Dumugi jagat Bali sida rahayu rahajeng sareng sami. Rahina sadurung pucak pujawali pamekas ring rahina Buda Pon Pujut, krama Désa Pakraman Batur mawali ngiringang Ida Betara mawali ka Pura Ulun Danu Batur. Agung Ria miwah Jokandika, Bali TV.